Il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti Andare al cimitero Ognuno l'ha da fare questa creanza Ognuno ha datane questo pensiero Ogni anno, puntualmente, in questo giorno Di questa triste e messa ricorrenza Anche io ci vado E con dei fiori adorno il loculo marmorie e ci vincenze Stan, mi è capitata un'avventura Dopo di aver compiuto il triste omaggio Madonna, se ci piense, e che paura Ma poi facetta un'anima e coraggio Ho fatto il chiesto Stato massente S'avvicinava allora la chiusura E io, tomo tomo, stavo per uscire Buttando un occhio a qualche sepoltura Qui dorme in pace il nobile marchese Signore di Rovigo e di Belluno Ardimentoso eroe di mille imprese Morto l'11 maggio del 31 Un stemma che ha la corona in coppa tutto Sotto una croce fatti i lampadini Tre mazze rosa con una lista all'otto Cannele, candelotti e sei lumini Proprio azzaccato alla tomba di questo signore C'è stata nata la tomba Piacerella Abbandonata, senza manco un fiore Passegno solamente una crocella E in coppa la croce Appena si leggeva Esposito Gennaro Netturbino Guardandola Che appena mi faceva Stumwort senza manco un lumino Questa era la vita in coppa a me pensavo Chi ha avuto tante E chi non aveva niente E questo povero marone si aspettava Che pure al lato mondo era paziente Mentre fantasticavo questo pensiero Si era già fatta Quasi mezzanotte E io rimanetto inchiuso Prigioniero Morto e paura Non si canna lotto Tutto a un tratto Che dovevi calo lontano Due ombre avvicinati alla parte mia Pensavo Sto fatto a me Mi pare strano Sto cosciutato Norma O è fantasia Ehi Vado che fantasia Ero un marchese Con il tubo La caramella E' un coppa strano E chi l'ha da presa E' un brutto arnese Tutto fatendo E con una scopa a mano Chi l'ha certamente Don Gennaro O molto poveriello O scopatore In testo fatto Non c'aveva chi era Sono morto Ese ritirano a questa ora Potevano stare a me Quasi un palmo Quando un marchese Si ferma gli è botta Sa vota E Tomo Tomo Calmo Calmo Ricetta a Don Gennaro Giovanotto Da voi Vorrei saper Vile carogna Con quale ardire E come avete osato Di farvi seppellire Per mia vergogna Accanto a me Che sono un blasonato La casta E' casta E va Sì Rispettata Ma voi perdeste Il senso E la misura La vostra salma Andava Si inumata Ma seppellita Nella spazzatura Ancora Oltre Sopportar Non posso La vostra Vicinanza Puzzolente Fa duopo Quindi Che cerchiate Un fosso Tra i vostri pari Tra la vostra gente Signor Marchese Non è colpa mia Io non mi avessi fatto Questo tuor Mia moglie E' stata A fa' sta fesseria Io che potevo fa' Si era muerto Si fosse vivo Mi faria contento Pugliasse La casciulella Che è qua Tossa E proprio mo' In questo momento Mi non trasissero In da nada fosse E cosa aspetti Turpe Mal creato Che l'ira mia Raggiunga L'eccedenza Se io non fossi Stato un titolato Avrei già dato Piglio Alla violenza Ma fammi pare Piglio La sta violenza La verità Marchese Ma so scucciate E da sentire Si perde la pacienza Ma scorda Che sono morto E sono ammazzato Ma chi ti crederà Essere Non dì C'ha detto O puoi capire Che si è me uguale Mortasi tu E morto So pure io Ognuno Commanato E tale e quale L'unico porco Come ti permetti Paragonarti a me Che ebbe Natale Illustri Nobilissimi E perfetti Da fare invidia A principi reali Ma tu qua Natale Paschia Epifania Tu puoi mettere Un capo In tua cervella Che stai malato Ancora in fantasia A morte A partenimmi a morto A partenimmi a morto A partenimmi a morto A partenimmi a morto Grazie per la visione!